Жодорго вацазул, яцазул хъизабиги данделъун, гьекъолеб жо музыка и т.д. гьечӀого день рожденияби отмечать гьаризе бегьулищ? Я, хӀарам жо гьечӀила абу жо. Цо рахъалъайилан абунани, день рождения вуго чи гьавураб къо гьечӀищха? Гьеб отмечать гьабизе ккани, нилъ кигӀан кӀудияв чи вугев? Я. Гьаб бакӀалда вуго, масала, цо 500 чи теха гьаб бакӀалда. Гьабеха щивав чияс день рождения отмечать. Аварагни бичӀчӀилаха нилъеда Аллагьас рахӀмат лъун витӀун халкъалъе. Нилъ сабаблъун гӀадамазда ганчӀи багетейилан абун гьардолеб къоял уна нилъ, нилъер день рождения отмечать гьабизе ккани, нилъ щал чагӀи цо рахъалъ руго цан. Гьанчи эбел-эменги вацал-яцалги данделъун берцинго гӀодор рукӀине бегьиларилан абунани, гьебги битӀун букӀинищха? Живго дун гьавураб къойилан абун дица чи ракӀарилъ ккани, дун щив чи, малаикищ гьаве дун? Щиб дица гьабун, жидегӀан худакаб жо дун гьаве гӀадамасе къодавищ ккани? Гьанчи бигьа гьабун, щибаб жо гуреб жо нилъеца гьабураб мехалъ, гъолъул гӀурхъи рагӀал цӀикӀкӀуна. Гьанчи МахӀачхъалада халлъун вуго, дун гӀажаиблъун вукӀана, гьаб ахирзаманалъ бакана гъоба салют гьоркьвагьи. Цо мавлид гьабураб къоялъ гьабуларанищ гъов жо, кӀалбичан къоялъ гьабулаан. Ва гьоркьоса къотӀичӀого, ал цо-цоязул кӀалбичан къо гьанжищ бакараб гьелъул, дагь гӀанке багъару. Гъоб букӀун день рождения гьабулев чи. День рождения гьабуращин кьвагьулев гъов салют. Гъолъул заманаялъ, масала, нилъеца гьабулебщинаб жоха цо аварагзабазул хьвадиялда борцине берцин букӀинарищха? Аварагзабазул, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукӀана ясал. Гьабурабищ аварагас ФатӀимат гьарураб къойилги абун день рождения? Цо рахъалъ борцин гьаб жо. Гьанчи, валлагь, мун гьавураб къо бугила абун сайгъат кьезе бегьун букӀине щиб букӀинеб? Живго гьагъаб жоялъ бегьулилаги абун, цо массовый характер гъоб жоялъ босани, лъикӀаб жо гуро гьеб жо. Гьикъани нужеда, нужеда хирасан гьеб лъараб? Нужеда гьеб жо день рождения гьабизе кколеб букӀин, бусурбабазасанищ нужеда лъараб, капурзабазищ лъараб? Кьеха жаваб. Бусурбабаз лъарабищ нужеда гьеб? ЛъачӀо нужеда бусурбабаз. Гурищха, гури анани, нилъеца тӀоцебе Къуръан хӀалеб день рождения гьабилаан. Хадуб нилъерго шагьидзабазул день рождения гьарилаан. Гьарилаанха. Гурищха. Гьанчи жибго босун, цинги эбел-инсул сверухъ лъималги ракӀарун, берцинаб хабар бицун, чай гьабиха, гӀодо чӀеха. Жибго день рождения гьаб гьеб жо, день рождения абун цӀар лъугьун гьеб жо. Гьале щибаб анкьалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кколеб букӀун итни къоялъ кӀал, гурищха? Итни къоялъ кӀал кколеб букӀун аварагас жив гьавураб къо бугилан абун. Ва авараг гьавураб къойилан абун итни къоялъ аха бабушка. Лъаб къоялъ патӀунанищи, цереанищи? Гурищха, гьедин цо бугонаниги гьабулеб жоялда релълъенлъиги букӀун бусурбабазда. Гъоб, гьанчи нилъеца гъоб абунаниха, бегьулин лъикӀаб жо бугила абун абунани. Цо иман бугел чагӀаз релълъун гьабулеб гъоб день рождения. Иман гьечӀел чагӀаз, чанхъайги диналъул яс, цинги ретӀа-тӀаги камил гьечӀей рукӀунарищха? Гъоб бакӀалда вачӀине цинги вацал-яцал. ЧӀаха вацал-яцал цо бакӀалда гӀодо чӀун, вархӀалдаса хабар бицун. Чия чагӀи гьечӀищин чи? Цо гъозул лъугьунеб жоялъухъ балагьизе ккела. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.